Cafodd deddf newydd ar gyfer labelu ar genau o'r enw Deddf Natasha ei chyflwyno ar y cyntaf o Hydref 2021. Mae'r gyfraith alergenau newydd yn golygu bod angen labelu llawn ar bob bwyd sy'n cael ei alw'n fwyd wedi'i becynnu ymlaen llaw i werthu'n uniongyrchol. Bydd hyn yn golygu bod yn rhaid labelu bwyd sy'n cael ei becynnu cyn i chi ei ddewis neu ei archebu gydag enw'r bwyd a rhestr gynhwysion lawn gan bwysleisio'r alergenau. Bydd y newid hwn yn y gyfraith yn effeithio ar unrhyw brydau parod fel bagets, salad a burgers sy'n cael eu pecynnu cyn i chi ei dewis neu ei harchebu. Bydd y gyfraith newydd hon yn helpu i ddiogelu defnyddwyr sydd ag alergedd bwyd, anoddefiad bwyd a chlefyd celiac. Ond, os oes gennych chi unrhyw gwestiynau am yr alergenau yn y bwyd rydych chi ar fin ei fwyta, cofiwch siarad ar Busnes Bwyd.